Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Cuaca di Bekasi tak menentu, kadang panas, hujan. Cuaca di malam hari pun dingin, geng. Badan nih berasa meluang, kurang enak badan. Setelah dikerokin, nggak sembuh juga, masuk angin. Biasanya nih kebiasaan saya, ya kebiasaan saya. Lihat muka saya, geng. Ini dalam keadaan masih kurang fit, geng, ya, tapi saya tetap ngeplok, geng. Demi apa? Demi menghibur teman-teman semua, ya kan? Karena saya ini nggak betah kalau nggak bikin video, geng. Maklumlah si Wareng, apapun keadaannya si Wareng ya selalu membuat video. Nah, kali ini, geng, aneh buat ya kebiasaan aneh nih kalau lagi batuk pilek. Nah, nih, ini rebusan ini apa, ini rebusan jahe. Nah, ini rebusan jahe tuh, saya mau buat 2 gelas nih, geng, karena anak saya si Apis juga sama batuk, geng. Inilah dapur sederhana, geng. Tuh pada meletak. Ya, ini, geng, jaga kesehatan, geng. Kalian kalau sudah dikerok terus apa namanya masih merasa batuk, sesak napas gitu ya, nah gunakan, insya Allah dengan cara yang saya lakukan itu sembuh. Saya menggunakan jahe dan ini, geng, daun sirih nih, geng. Cuman ini daun salam. Nih, geng, daun sirih, geng. Tuh, daun sirih 3 lembar, terus sama jahe. Ini nih untuk 3 porsi ya, 3 gelas kecil itu ukuran jempol lah, 3 biji jahe ya, ukuran segini nih. Ntar saya buat nih, itu lagi saya rebus. Oke, daun sirih ya, daun sirih sama jahe 3 ukuran ibu jari. Nah, terus setelah itu nanti saya angkat ya. Ini kurang lebih biar warnanya ada berubah kuning ke hijau-hijauan, baru diangkat. Kurang lebih 15-20 menit lah, kurang lebih. Setelah itu pakai jeruk nipis sedikit. Tuh, dipakai jeruk nipis sedikit. Nah, kalau buat ini madu lebih bagus ya, madu apa aja boleh, madu hutan, asal jangan di madu. Kalau di madu kan gak enak banget ya, set orang perempuan kalau di madu. Ya, kayak madu dikit tuh, madu yang di warungnya sasetan juga boleh, bisa, atau gula merah atau gula putih ya. Nah, setelah itu diminum hangat-hangat. Nah, ini jangan langsung, ini jeruk nipisnya jangan langsung diceburin atau jangan langsung dibersin. Nanti pas sudah kita angkat baru ya, geng ya. Oke, geng, nah ini udah warnanya sudah mulai menguning, agak-agak kehijauan ya. Tuh, antara daun sirih dan jahe sudah menjadi satu kesatuan ya, geng. Kita matiin aja, geng. Nah, setelah itu kita matiin, geng. Nah, ini madu, geng, asal goblek, geng. Nih, namanya si Wareng mah resepnya yang penting sehat. Tuh, ini madu. Nah, ini madu dari Palembang ini. Nih, segini, geng. Nih, geng ya, ada pala ikan, geng. Nah, tuh, ini kira kurang lebih satu sendok teh atau sendok makan ya. Tuh. Oh, jangan banyak-banyak, geng. Olok. Oh, gitu, geng. Ini yang saya lakukan bila bila habis dikerokin tetap itu. Nah, setelah itu, geng, nih kita angkat, geng, ya, kita taruh di sini, geng. Maaf, geng, orang pakai tripod tuh. Segitu aja, geng. Masukkan, geng.
Jadi 2 gelas, geng. Nah, terus, ini kan jeruk nipis satu, ini dibelah menjadi 4, geng. Ukuran segini tuh, dibelah menjadi 4. Nah, dibelah nih tuh jadi 4. Ini 1 gelas, 2 diperes seperti ini, geng. Geng, kita peresin, geng, seperti ini, geng. Nah, terus jadi 1 gelas. Iya, macel. Aduh, mohon maaf ya, geng ya. Nah, ini resep dari si Wareng nih, geng. Tuh. Nah. Tuh, seperti itu. Satu lagi, geng, yang ini. Kita peras. Ini sangat bermanfaat untuk kesehatan tubuh, paru, mengeluarkan dahak, mengeluarkan lendir, pilek, batuk, dada sesak. Saya kan perokok berat, geng. Perokok saya kan 234. Saya rokoknya berat, geng. Sehari bisa 3 bungkus. Kalau lagi ada duit, kalau orang ada duit mah kadang-kadang kita sebungkus 2 bungkus. Nah, ini, geng. Caranya, geng. Kalau udah habis dikerokin, dada masih sesek, masih berasa meluang badan, pakai ini, geng. Tuh, daun sirih, terus jeruk nipis, jahe, dan madu. Diminum pada saat hangat kuku. Nah, ini udah perpaduan, geng, antara jahe, di bawah ini madu, jahe, terus daun sirih, terus sama perasan jeruk nipis. Lalu diaduk, geng. Nah, lalu diaduk. Oke, geng. Minum. Jangan lupa baca bismillah dan selawat. Bismillahirrahmanirrahim. Bong laras abang waras. Bagaimana? Nikmat. Yang benar. Enak. Tenggorokan gimana? Hangat. Hangat. Iya, orang masih hangat. Tapi insya Allah dengan ramuan ini, insya Allah kita akan kembali segar, sehat, napas lega, lendir akan keluar. Paling pokok lendir di paru-paru buat perokok. Kayak saya. Haus, pelan-pelan, Enak, seger. Cobalah di rumah, insya Allah ya, di situasi seperti ini ya. Pokoknya kita harus rajin-rajin menjaga kondisi badan. Oke, saudara. Tuh, ramuan, jangan lupa ya, pakai apa namanya, jahe, terus daun sirih. Daun sirih itu ketika buat 2 gelas begini itu cukup dengan 3 lembar. Dan apa namanya, madu boleh, gula merah boleh, ya sukanya Anda aja. Yang pasti niat lillahi ta'ala, minta kesembuhan. Karena penyakit kan datangnya dari Allah, ya kan? Kita harus yakin bahwa dengan apapun ketika kita berobat, ya tanpa niat, bismillah nggak bakal bisa sembuh, ya. Oke, saudara, makasih banyak. Jangan lupa like, comment, dan subscribe si Wareng Official. Lah, aus, habis, bures. Nah, dia lagi batuk. Kemarin udah kerokin, tetap batuk. Akhirnya saya buat ini, saudara. Ya udah cukup ah. Ya, kalau ada yang kagak mengerti boleh komen, boleh komentar. Terima kasih. Assalamualaikum.